Kao što je Mladen najavi, svi znamo Plota, za ove koji ne znaju, on se zove Leopold Božin, jedan od krasnih ljudi, jedan od najboljih ribara na Ravi, udičara, ne samo na Ravi, nego i okolici. I kako više ne može ribariti, on je sve svoje emocije stavio u svoje pisme i tako kako je ovo izrokao moru, on je napisao jednu prekrasnu pjesmu Pjevam o svom idolu. Pjevam o moru, o prijatelju bratu, o vječnom svatu. I moja sreća se kupa kao u bračnom zagrljenju. O moru, na tome valu otpne duše moje. I svaki reful vitra miluje tilo moje. Na valu tvome zov druge obale zove, pa plovim po svitu opčinjen lipotom tvojom. Vjetrić me sa obale mazi i taj poljubac zore rada opiva rukom veslom nažuljane, a srce te voli i moli. Još dok sam mali bio, u uhu mi ušla kap tvoje soli i srce mi stalno priča o tebi. Nasmiješi se moj, ja pjevam o tebi, a ti zagrli nas u bonaci i sačuvaj nas u nevedu